history of each region has been shaped by the diverse people who have adapted the conditions of land and environment to their own particular tastes. In the last episode, we presented the food culture of Chanthaburi as a long line of mixed heritage founded upon the efficient use of the immediate natural resources. In this episode, our Spirit of Asia team continues with our exploration of Chanthaburi food culture. So join us as we present some other aspects of this unique culinary tradition. The taste of Chanthabouin and the aroma that never fades. Nampu Market is our first destination on our search for the strange and curious aspects of Chanthaburi food culture. Our guide, Nat Panatat Bunsit, tells us that the market was named Nampu, which means fountain, because of the fountain located in the middle of the market. Nampu Market became known as a source of the full range of raw ingredients used in food preparation. We walk along the alleyways of Nampu Market and arrive at Wat Mamuang Market, located in the neighboring zone. People from these two markets meet to trade and exchange goods and products. Nat takes us around the market to see the wide range of the market before raw materials will be prepared for delivery to retail outlets. Life for traders begins at 2 o'clock in the morning. They bring their catches from Lam Sing, Bang Krashai, and Had Chow Lao and arrive at the market to sell their goods from 3 a.m. to 9 a.m. Tilapia, mudfish, black crabs, and other fresh crabs are exhibited for sale. Most of the seafood is freshly caught, which means that the goods are not raised in artificial ponds. อันนี้คือมะปี๊ดก็คือมันลูกมันก็คล้ายๆกับส้มจี๊ดนั่นแหละอันนี้ก็คือเอาไปทำที่ขายเนี้ยก็เอาไปทำอาหารตำน้ำพริกกะปิหรือว่าเอาไปใส่ต้มยำหรือใส่อะไรพวกนี้นะแต่คนจันเนี่ยพอมันเหลือใช่ไหมก็จะมาทำเป็นน้ำกินกันตามบ้านเนี่ยเพราะว่าต้องบอกว่ามะปี๊ดเนี่ยมันเป็นพืชที่ทุกครัวเรือนน่ะคนจันทุกบ้านต้องปลูกเวลาเปิดคือจำความได้คือเปิดประตูหลังบ้านมาปุ๊บเนี่ยก็ต้องมีต้นมะปี๊ดอยู่เวลาทำกับข้าวก็เดินไปเก็บมะปี๊ดมาแล้วก็เอามาหั่นทำน้ำพริกกะปิทำต้มยำทำอะไรก็คือใส่มะปี๊ดเพราะมันจะมีความหอมที่หอมเป็นเอกลักษณ์กว่ามะนาวแล้วก็พอมันเหลือใช่ไหมคนเขาก็เลยว่าคั้นน้ำเสียดายอ่ะคนจันทร์มันคนงก เอาทิ้งไปก็ดูมันจะเสียได้ใช่ไหมก็เลยคั้นน้ำแล้วก็มาทำเป็นเครื่องดื่มเอาผสมกับเกลือผสมกับน้ำตาล The abundance of produce exhibited for sale in the market is a reflection of the abundance of Chanthaburi's resources, naturally making Chanthaburi the literal and metaphorical kitchen of the eastern region preserved by locals both young and old. Da Ugrit Wongtong Sali returned to Chanthaburi to open a restaurant to carry on the family business. He really did not want the natural abundance of the locality, along with the food culture, to be abandoned. เราก็เลยมองว่าเมืองที่เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษทั้งหมดเนี่ยก็ควรจะเป็นเหมือน working room ที่ให้คนทำงานในขณะที่เมืองจันทร์เนี่ยครับเป็นเหมือน living room
พื่อให้คนเนี่ยได้มากินมาอยู่มาพักผ่อนมาอาศัยนะครับเป็นเหมือนกับครัวให้กับภูมิภาคเป็นเหมือนกับที่พักผ่อนให้กับภูมิภาคนะครับถ้าเรามาพูดถึงเรื่องของอาหารเนี่ยยิ่งเป็นจุดที่เติมเต็มในจุดยืนอันนี้ได้มากเลยนะครับเรามีดินที่ดีเราปลูกไม่ใช่เพียงแค่ผลไม้อย่างเดียวนะครับสมุนไพรดีๆก็ปลูกที่จังหวัดจันทบุรีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นจุดหนึ่งที่ธุรกิจของผมเองเนี่ยคิดว่าสามารถที่จะสร้างเป็นตัวอย่างให้คนเห็นว่าการที่จะยึดตำแหน่งนี้เนี่ยให้กับภูมิภาคแล้วเกื้อกูลกันในภูมิภาคเนี่ยน่าจะเป็นที่จุดที่สร้างความยั่งยืนให้กับจังหวัดจันทบุรีได้ Dahl started out with the foundation of respect for the natural resources of the area. His familiarity with herbs and spices from childhood was developed through his experience of helping his mother in the kitchen. ก็ที่ร้านเนี่ยครับจะมีสมุนไพรหลักๆนะอยู่3ตัวนะครับก็ได้แก่พริกไทยกระวานแล้วก็ขิงแห้งนะครับตัวพริกไทยเนี่ยเราใช้ทั้งพริกไทยสดพริกไทยอ่อนแล้วก็พริกไทยเม็ดนะครับทั้งดำและขาวแต่ตัวที่เป็นจานที่เห็นอยู่เนี่ยครับที่เราจะมาใช้เนี่ยก็จะมี2ตัวหลักๆนี้นะครับตัวนี้คือตัวขาหมูผัดพริกไทยอ่อนนะครับขาหมูผัดพริกไทยอ่อนแล้วก็แกงหมูขิงแห้งซึ่งเราก็ใส่พริกไทยด้วยนะครับก็จะเป็นตัวที่ชูรสให้มีความอร่อยมากขึ้นแต่ด้วยคุณสมบัติของพริกไทยเนี่ยเราก็รู้ว่ามันช่วยในการเผาผลาญในช่วยในการย่อยได้ดีทีเดียวซึ่งจะเหมาะกับพวกอาหารที่มีรสชาติเผ็ดร้อนครับ Tasting the dishes presented at Daw's restaurant, it's impossible to deny that heat and spiciness are at the core of the deliciousness of the local foods. Within the hot flavor lies the coolness from the aromatic herbs and spices. Pepper and dried ginger, for instance, can be used to season any kind of meat depending on the cook's specialty. ครับในส่วนของกระวานเนี่ยเราก็เอามาทำเป็นต้มยำกับเอามาเป็นผัดชานะครับเดิมเนี่ยกระวานเนี่ยเขาใช้เนี่ยเพราะว่ามันจะมีกลิ่นที่หอมนะครับเวลาชาวบ้านใช้หรือว่าเราผัดในครัวเรือนเนี่ยเพื่อเอามาดับกลิ่นสัตว์โดยเฉพาะสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีพวกสัตว์ป่าเก้งกวางอะไรต่างๆพวกนี้ใช่ไหมครับก็จะใช้กระวานเนี่ยมาดับด้วยแล้วก็กระวานเนี่ยด้วยคุณสมบัติเขาจะช่วยย่อยได้ดีเพราะฉะนั้นอาหารที่เป็นไฟเบอร์เยอะๆเนี่ยครับการที่มีกระวานทานพร้อมกันด้วยเนี่ยมันก็จะช่วยให้มื้อนั้นเนี่ยเป็นมื้อที่แบบไม่แน่นท้องจนเกินไปนะครับเราก็เอามาทำเป็น2แบบคือปลาต้มกระวานอันนี้ต้มกระวานเนี่ยก็เอามาใส่กับระกำด้วยนะครับระกำแล้วก็อันนี้เนี่ยเอามาผัดฉ่าก็ใส่กับไก่ก็ได้กับปลาก็ได้ครับ Dahl buys Glawan from Nampu Market, Suang Mamuan Market, and Suti's Orchard in Makam District, which we presented in the first episode of this series. At Suti's Orchard, the Glawan plants don't bear commercially viable seeds, but it's the Glawan plant itself and the leaves that are the raw materials that Dahl really wants. แล้วที่ตัดไปให้พี่ต่อนี่เขาตัดอย่างนี้ไปแบบนี้ครับต้นขนาดนี้ใช่ไหมครับไม่เกิน3ใบอ๋อไม่เกิน3ใบอันนี้1ใบคือใช้ได้ถ้าใบนี้อ่อนก็คือยังใช้ไม่ได้กลิ่นไม่หอมใบที่1เริ่มแก่ใบที่2แก่ใบที่3เนี่ยใช้ได้ต้องนับใบเอาใช่อย่างพวกที่มันมีหลายๆใบคือมันแก่หมดละ Once the Glawan plants and leaves are obtained from Suti's orchard, they are then delivered into the kitchen. The goal is to make Chanthaburi food famous among a diverse range of target markets, whether it's tourists or the interested groups of potential customers from other regions. But accomplishing such a goal requires cooperation from both the older and younger generations in Chanthaburi. Late one morning, we walk along the bank of the Chanthabouin River to a restaurant that hasn't been open for very long. Mek Kanapong Pumalin, who is a Chanthaburi resident by birth, wanted to open a restaurant that reflected Chanthaburi's cultural identity as an eastern town.
He invited his friends to take part in the investments, one of them being Get Luria Punsa. Get is from Chiang Mai, but has extensively studied the natural environment and culinary traditions of Chanthaburi. Eventually, the idea emerged to combine the eastern qualities of Chanthaburi cuisine with the Western-style cuisine, and the result was a well-balanced and blended food style. ตัวเกสเดียเนี่ยพื้นเพมันเลยอ่ะก็คือเป็นแป้งตอร์ติญ่าที่เอามาประกบกันแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะประสานมันด้วยชีสหรือจะผักหรือจะโปรตีนใดๆที่ตรงกลางอ่ะแล้วบังเอิญเราไปชิมไก่กระวานผัดเผ็ดตัวนี้ตัวไก่กระวานเนี่ยเราเอามาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนิดนึงก่อนจะได้ทานง่ายเนาะเอากระดูกออกทั้งหมดเราใช้ไก่ทั้งตัวดังนั้นน่ะก็จะมีส่วนอื่นๆที่มันจะเป็นทั้งอกทั้งน่องทั้งอะไรอย่างเงี้ยด้วยเฮิร์บที่อยู่ในกระวานผัดเผ็ดก็เอามาใส่ทุกอันค่ะพริกตัวกระวานเองซอสอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่เข้าไปด้วยแล้วเราก็ใส่ชีสทั้งหมด3ชนิดเพื่อดับความเผ็ดร้อนนั้นด้วยเช่นกันก็จะมีเฟตต้าชีสเกาด้าแล้วก็เชดดาร์ค่ะแต่ว่าตัวชีสเองเนี่ยไม่อยากให้มันเป็นชีสที่มีกลิ่นแรงเพื่อจะกลบตัวกระวานไป Get tells us that there are many other dishes that she has yet to taste in the Chanthaburi food scene. This dish, called cha muang, pulled pork sliders, resulted from an idea of combining carbohydrates and protein. Get wanted to use pork as the protein ingredient. So she began tasting Chanthaburi's pork dishes until she discovered the cha muang pork that is suitably tender and contains the distinct flavor of the leaves of cha muang or the koa mangosteen. But even though these are herbs and vegetables, using chemicals to grow them may do more harm than good. So the Chanthaburi people are building confidence among the more health-conscious customers by growing organic produce, in which every step is naturally processed, also contributing to the health of the locals directly involved. แต่ถามว่าทำไมเราถึงทำคะน้าคือจริงๆแล้วเราทำผัก7ตัวอันตรายที่มีของแถมคือสารเคมีเป็นเปอร์เซ็นต์สูงมากเท่าที่รู้200% เกินค่ามาตรฐานที่อนุญาตให้ใช้นะคะปลูกเช้าเก็บเย็นปลูกเย็นฉีดอะไรเงี้ยแล้วมันก็ทำให้เราเกิดอาการแพ้คะน้าเราก็ตั้งคำถามว่าทำไมเราถึงจะมีอาหารที่ดีเหมือนกันตอนที่เราเด็กๆรสชาติดีไม่ได้โดยมีความปลอดภัยด้วยเราก็เลยพยายามปลูกคะน้าอินทรีย์แล้วก็อีก7ตัวอันตรายสิ่งที่เราทำได้ก็คือเราพยายามที่จะชักชวนผู้บริโภคให้เห็นความสำคัญของการทานอาหารอินทรีย์คะน้าเนี่ยเป็นอันหนึ่งซึ่งทุกคนที่มาสวนเราจะได้ชิมคะน้าเป็นเมี่ยงคะน้าซึ่งไม่มีการผ่านกระบวนการความร้อนนะคะเป็นใบคะน้าสดๆทอดแทนกุ้งแห้งหรือแทนมะพร้าวคั่ว The problem then lies in Bess's choice of land on which to grow her organic produce. At first she thought she was lucky to have access to a plot of land during spring. But in reality, the land she is operating on is classified as heavy soil, which means that it's slower to absorb water than other soil types. This kind of soil drains poorly, putting the plant roots at risk of rotting. Bess installed pipes to solve the problem of poor drainage. She also planted vegetables with short roots, and the problems began resolving themselves. But there are always new problems that can emerge. มันก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบนะคะที่ใบมันหงิกนี่มันก็จะโดนเพลี้ยอ่อนบ้างอะไรเงี้ยนี่คือปัญหาของการทำที่ไม่ใช้เคมีนี่มาดูนี่คือโดนโจมตีแต่ว่าไปแล้วมันเพลี้ยมันไปแล้วแต่ว่ามันยังเหลือซากอยู่เหมือนรอยใช่ค่ะใช่คือมันไม่เนี่ยเพลี้ยอ่อนถ้าเราเจออย่างนี้เราต้องเด็ดออกแล้วก็เอากำจัดทิ้งหมายถึงเด็ดตัวใบมันเด็ดทั้งต้นเลยนี่เห็นไหมคะ
มันจะขึ้นมา แสดงว่าเราพ่นไม่ทั่วถึงชีวพันธุ์พวกสะเดาพวกอะไรพวกเนี้ยเรื่องนั่นนะคะมันจะต้องพ่นใต้ใบนี่คือปัญหาที่ทำไมชาวสวนเขาถึงต้องใช้ยา Bess concludes by telling us about the good quality of the soil, which has helped tremendously in pest reduction. Organic agriculture reveals the fragility of crops grown through farming practices based on ecological cycles. Problems arise in dealing with climatic conditions and insects throughout efforts to preserve the long-term sustainability of soil and water. ปฐวีโมเดลก็คือกลุ่มเกษตรกรนะครับเป็นการรวมกลุ่มกันพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมการเกษตรมีคน3รุ่น4รุ่นที่มันทำงานร่วมกันก็จะมีรุ่นเด็กรุ่นวัยทำงานรุ่นสูงอายุแล้วก็รุ่นเกษียณนะครับเพื่อพัฒนาองค์รวมต่อยอดให้มันไปให้ได้แบ่งปันกันเลยถึงเวลาทุกวันที่20ของเดือนแล้วประชุมปุ๊บคนนี้ขาดเหลืออะไรแล้วก็แบ่งปันกันปลูกมันคุยกันได้ง่ายกว่าใช่ครับแล้วมีการรุ่นพี่ช่วยรุ่นน้องสมมติว่าทำแล้วอย่างทุเรียนข้างหลังมันตายไงตายเพราะอะไรนะครับเราก็เอาเทคโนโลยีต่างๆมาวัดดินเป็นกรดหรือเปล่าเป็นโรคไฟท็อปเยอะหรือเปล่าขาดสารอาหารตัวไหนอย่างเงี้ยแล้วก็หาวิธีมาเติมมาช่วยกัน Previously, farmers would water their crops whenever and however they wanted, but now they have transitioned to using digital applications to keep an eye on the weather forecasts. On days when rain is predicted, the farmers reduce water instead of watering their crops. With these new developments in crop management, smiles are much more commonly observed with the produce growing consistently. The Patawee model has supported farmers to the point where they no longer find organic farming as difficult as they had previously thought. The incorporation of technology saves an enormous amount of time and effort. We enter the Patawee model farm, which covers an area of over 50 rai. The green and abundance of the land help to generate cool, refreshing temperatures. The sounds of buzzing surround us. The front box is opened and we see stingless bees, referred to in scholarly circles as tiny bees. They are also called chanlong. ข้อเสียของชันลงคือมันไวต่อเรื่องสารเคมีมันก็เป็นตัวหนึ่งเชิงชี้วัดด้วยได้ด้วยแต่อีกตัวหนึ่งก็คือมันเป็นพระเอกในเรื่องของเกษตรอินทรีย์เราต้องมีคือความแตกต่างแตกชัดมากผึ้งน่ะครั้งแรกเนี่ยเลี้ยงผึ้งครับผึ้งมาวางไปยืมผึ้งมาวางเลยเช่าด้วยปรากฏว่าผึ้งมันไม่ได้ตอมที่สวนเรารัศมีบินเป็น10 กิโลขึ้นคือมันไปอันไหนอร่อยฝ่าจังหวะที่ดอกอร่อยกว่ามันจะไปก่อนเลยแต่แล้วผึ้งตัวมันใหญ่ด้วยผสมเกสรทุเรียนน่ะมันจับไวมากทำให้ดอกช้ำแล้วบ้านเราร้อนชื้นเป็นราง่ายทำให้ดอกเป็นราแล้วก็เน่าร่วงชันลงเป็นตัวเล็กก็ค่อยโต As organic farming efforts progressed, it was discovered that these stingless bees, or chanlong, are the main characters that generate the abundance of produce. If there is no conservation, the chanlong may forget about the orchard and leave. So Ratai started a bank for chanlong bees. The chanlong are deposited and withdrawn no different from banking transactions involving money. Chanlong bees can be deposited in hives. Many methods of organic farming have been adapted to solve farmers' problems, with each individual case resolved by using their own unique formulas. Whether it's in Bess's orchard or on the Patawee model farm, farming practices are founded upon efficiency in the production of food and commercial crops. Mixed agriculture generates income for farmers all year round, even while waiting for the harvesting period of other crops. เพราะว่าพืชพริกไทยอย่างพริกไทยเขาชอบแสงลำไรเนาะเขาก็สามารถอยู่กับทุเรียนอยู่กับเงาะได้นะครับอยู่กับลองกองอยู่กับมังคุดได้เราก็ทำสวนผสมไปแล้วเพราะมันจะได้หลายทางไม่มีผลกระทบซึ่งกันและกันไม่มีครับไม่มีทุกอย่างเกื้อกูลกันได้เพราะว่าอย่างพริกไทยเนี่ยชอบแสงลำไร
ถ้าทุเรียนมันสูงขนาดนั้นมันก็อยู่ด้วยกันได้พรางแสงพื้นที่เกษตรที่ไม่เหมาะสมยกตัวอย่างเช่นมันเป็นนาล้างรกล้างว่างเปล่านาแปลงที่มีน้ำท่วมครับเราก็เอามาจัดระบบใหม่นะครับมายกโคกยกร่องทำร่องเพื่อให้เกษตรกรทำเกษตรผสมผสานได้โดยปลูกพืชหลายชนิดในแปลงเดียวกันแปลงนี้ปลูกพริกไทยผสมทุเรียนปลูกมะละกอผสมทุเรียน We now approach the end of our Chanthaburi spice route, which takes a final turn outside Chanthaburi province. The aroma of herbs and spices reaches far beyond the region, all the way to the capital of Bangkok. Just like this shop in Yawalat that has been selling spices for 60 years, from the time that the owner's grandparents first arrived here from China. After being a producer of stuffings for traditional cigarettes, the family saw that good profits could be made from selling spices and began running a spice shop in the time that followed. คุณปู่เนี่ยตอนนั้นทำยาเส้นก่อนแล้วทีนี้มารุ่นพ่อก็เริ่มมาทำเครื่องเทศนะคะก็รับมาจากแถบจันทบุรีพวกนี้ค่ะแล้วก็มาเริ่มทำค่ะก็เป็นกิจการเล็กๆในครอบครัวก่อนค่ะสินค้าแต่ละอย่างเนี่ยรับมาจากไหนบ้างคะแหล่งไหนบ้างจังหวัดค่ะก็มีจากทั่วไปเลยนะคะทั้งอิมพอร์ตเข้ามาเองด้วยประเทศจีนประเทศมาเลนะคะแล้วก็ตามอินเดียหลายแหล่งค่ะพื้นที่ของเมืองไทยเองด้วยแล้วก็มีตัวอย่างพวกกวานพวกอะไรนี้มาจากกวานนี่ต้องมาจากอินเดียค่ะค่ะพริกไทยของเรามาจากจันทบุรีความหอมและความเผ็ดพริกไทยของเราเนี่ยในเมืองไทยเนี่ยถือว่าเผ็ดอันดับ1ของโลกเลยค่ะเมื่อเทียบพริกไทยจากประเทศจีนนะคะหรือว่าประเทศอินเดียอะไรก็ตามของเราเนี่ยเผ็ดกว่าเขาหอมกว่าเขาค่ะเพราะเกี่ยวกับพื้นดินที่เราปลูก Most of the spice shops in Yawalat and Jaklawat were started by the Chinese. There is also a certain pharmacy located on Jaklawat Road in which the owner's ancestors arrived here from Shantou in 1936. Not long after the ancestors began working in a pharmacy in Sampang, they used their knowledge in medicine to open an herb shop. จันทบุรีส่วนใหญ่จะเป็นพวกพริกไทยดีปรีแล้วก็มีพวกแสมทะเลลูกสำรองไอ้พวกนี้ลูกกวานมันแหล่งของมันอยู่ที่นนสายพันธุ์จันทบุรีจะดีค่อนข้างจะดีเม็ดมันจะใหญ่และสวยแล้วก็ทั่วไปอย่างพันธุ์นี้มาจากอินโดนีเซียสู้ได้ไหมอินโดนีเซียสู้ได้แต่ของไทยจะเม็ดใหญ่กว่าแรงกว่าแต่มันจะน้อยกว่าอินโดนีเซียแล้วส่วนพวกเครื่องเทศเนี่ยพวกอบเชยพวกนี้ส่วนใหญ่มาจากอินโดนีเซียคุณภาพเขาดีกว่าเยอะร้านนี้เป็นร้านขายส่งใช่ไหมครับเนี่ยทั้งส่งทั้งปีกแหละส่วนใหญ่ส่งไปไหนบ้างครับลูกค้าโอ้ร้านอาหารใช่ไหมเห็นบอกไปร้านอาหารร้านอาหารก็มีร้านอาหารเขาไปทำอะไรอ่ะเขาไปทำน้ำพริกไงทำน้ำพริกพริกแกงแล้วก็ส่งร้านยาต่างจังหวัด White pepper stored in a sack can last up to 2 years, and black pepper can be stored for 3 years. Gulawan, if not exposed to moisture, can be kept in a dry place for up to 3 years. Pepper, gulawan, lao, and other Chanthaburi spices are distributed from Jaklawat and Yawalat to factories and restaurants. Since they are tasted by people in Bangkok and other regions, the direction of the historic herbs and spices from here onwards remains to be seen. The future journey of the herbs and spices is yet to come, but we are confident that the people of Chanthaburi will continue to take spices to places and context beyond the pages of history and on towards the future.